Azul fell-awen, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer la chaîne-inu. Mreḥba yakk s les abonnés jdiden i d-yernan, mreḥba yakk s wigad a wen-d-iniɣ ad d-ittferriǧen, xas ur tabunim ara, a wen-d-iniɣ yas yaman-nwen. Ssarameɣ xas tettferriǧemt kan si mebɛid, ssarameɣ acu xeddmeɣ yeɛǧeb-iken. Ur d-iniɣ ṣaḥḥit aṭas, aṭas i wigad i d-ittceggiɛen les messages la page-inu Facebook, a wen-d-iniɣ ṣaḥḥit ɣef les commentaires-nwen, axaṭer les commentaires i ttafeɣ dinna ssefraḥen-iyi aṭas, aṭas, ttaken-iyi lkuraǧ i wakken ad xedmeɣ kter, u wen-d-awiɣ dima ajdid. La vidéo n wass-agi mačči d asewwi, mačči di tkuzint. Ass-agi ruḥeɣ ɣer lexyar, donc nniɣ-as ad partagiɣ yid-wen la journée ttɛeddaɣ di lexyar. Am akken teẓram irkelli d la période n lebṣel, la période n lbaṭaṭa, donc ccɣel di lexyar ur ikeffu ara. Ruḥeɣ ad qeyɛeɣ akk lebṣel-nni i ẓẓiɣ, axaṭer lukan ad s-rnuɣ ciṭuḥ ur ttafeɣ ara amek ara t-ẓḍeɣ, umbeɛd ǧǧiɣ-as ciṭuḥ n tizegzewt i wakken le temps ad yesyew. Amek i wen-d-nniɣ, le temps ad yesyew kan ciṭuḥ, awa t-neẓḍ. Ṣafi, ilaq ad t-id-neqyeɛ akkagi, axaṭer lukan ad s-rnuɣ ciṭuḥ lḥamu yeḥma yeḥma, donc ad yefsi irkelli, ur ttafeɣ même pas amek ara t-id-qeyɛeɣ. Donc ǧǧiɣ-as ciṭuḥ n terwiḥt akka deg-s i wakken imi ara t-id-qeyɛeɣ i yeshel i uneqyu, u en même temps ad yeshel i yiẓid amek ara t-jemɛeɣ i ccetwa. Dagi daɣenni, si lǧiha tayeḍ-nni nekk ad qleɣ lebṣel, argaz-iw ad iqleɛ lbaṭaṭa, donc kul yiwen ilha d ccɣel-is, kul yiwen iṭṭef ccɣel bac i wakken ad nsellek u ad d-nejmeɛ s axxam, axaṭer amek i teẓram akk yumayen-agi tzad lḥamu. Donc neffeɣ zik. Xas ur d-nejmeɛ ara zik, mi ccɣel-nneɣ nsellek-it zik i wakken-nni ur ɣ-ittaṭṭaf ara yiṭij-nni uzzag. Donc dagi mi kfiɣ akk ccɣel-iw sellkeɣ, steɛfaɣ ciṭuḥ, donc uɣaleɣ-d ɣer lebṣel akk amezwaru i d-qeyɛeɣ la semaine passée i wakken ad t-ẓḍeɣ. Dagi am akka tettwalim sellaw, iferr-is yuɣal yerḍeb irkelli i wakken ad yeshel i yiẓid. Dagi d la méthode i ssexdameɣ nekkini i yiẓid i wakken ad xedmeɣ ameɛyaq n lebṣel i wakken ad yeshel ad t-ɛelqeɣ u ad t-conserviɣ i ccetwa. Tebɛet la méthode u ad twalim. Dagi bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ yiwet n lḥaǧa, ma teẓẓadem akkagi, ilaq ad tẓemḍem mliḥ mliḥ i wakken ur wen-d-fessint ara, axaṭer iferr-nni mazal-it zegzaw ciṭuḥ, donc mazal-it ad yeqqar. Ṣafi ma yeqqar akkenni, ad tagadeḍ ad k-d-ɣyit. Donc c'est pour ça wen-d-qqareɣ ilaq ad tẓemḍem. I yerna wen-d-rnuɣ un autre détail, ẓriɣ dagi ur t-xdimeɣ ara. Xaṭer dagi mi akka ẓẓadeɣ akkagi ur sɛiɣ ara lexyuḍ d tami, donc c'est pour ça ur d-yeddi ara di la vidéo. Ilaq ad s-d-tḍewrem akk lxiḍ ma ad tekfum, i wakken-nni ad iṭṭef akk lxiḍ-nni tibṣiyin-nni ur d-ɣellint ara, xaṭer ma tɛelqem ad yeɛṭi ama d ccetwa, donc ad tagadeḍ ad k-d-ɣyit, donc ma as-d-tḍewreḍ akk lxiḍ, akkenni ad ṭṭfent tebṣiyin-nni, u ad ṭṭfent lweqt ameqqran ur d-ɣellint ara. Dagi mi yewweḍ lqis tebɣam, ṣafi, acḥal tebɣam, axaṭer llan wigad iḥemmlen ad ssiɣezfen imeɛyaqen, llan wigad yebɣan moyen, llan wigad yebɣan d imecṭaḥ, donc kul yiwen amek yebɣa, donc mi tewwḍem ar lqis i tebɣam, ad teskerfem, umbeɛd ad tcuddem s lxiḍ i wakken ur wen-d-ifessi ara. Dagi atan le résultat, mi t-ẓdiɣ irkelli, yeffeɣ-d acek-it, yeffeɣ-d yeṭṭef irkelli, ffɣen-iyi-d dagi sin imeɛyaqen d imeqqranen. Donc, kun-conseilleɣ ad teḍfrem la méthode-agi, parce que d tagi i pratique, yerna teshel maḍi maḍi. Menwala ad tt-ixdem. Donc, amek i wen-d-nniɣ, dagi, ilaq ad tcuddem, mi nniɣ-awen-d, ilaq ad s-d-tesɛeddim akk awufan, ad s-d-tesɛeddim akk lxiḍ, akk akkagi, ad s-d-tḍewrem akk lxiḍ, i wakken ur d-ifessi ara, u ad iṭṭef lweqt ameqqran, ur d-iɣelli ara. Dagi wwḍeɣ-d ɣer taggara la vidéo, ssarameɣ tesfaydim akk si la vidéo n wass-agi, ssarameɣ teɛǧeb-ikem la méthode i wen-d-wwiɣ ass-agi i unejmuɛ n lebṣel. Amek i wen-qqareɣ kul ass, i tettut ara s j'aime, i tettut ara s les partages, i tettut ara daɣen s les commentaires, i yi-ssefraḥen aṭas aṭas, i yi-ttenkurajin i wakken ad wen-d-awiɣ dima ajdid. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah.